Ngabathunywa bayi 1500 abalindeleke bayokunyula inkokheli ezintsha kwinkomfa yeANC ephondweni. Lo mbutho uthi ngumyinge ka91% wamasebe akulingeleyo kuba aye enkomfeni. Inkomfa yephondo yango-2017 yakhatshwa ludushe konzakala abathunywa baliqela. I said that we have organized the national security and the security capabilities, working with also the security industry and other people that have technical capabilities so far as these matters are concerned. Kutshanje isigqibo senkundla ephakamileyo eMthatha igqibe ngelithi igunya abantu lezotshutshiso alinokwazi ukubuyisela amatyala orhwaphilizo ngakunobhala wengingqi yaseMathole. Bendingathanda into yoba kulaa nkomfa yase-Eastern Cape izawuhlala kuchithwe ixesha elininzi kudiscusswa uTerence Ndutu whether uTerence Ndutu umele enyuliwe okanye anganyulwa, kuba noko ixesha elinjalo alimelanga lichithelwe ekuxoxeni iziqu, mela lichithwe ekuxoxeni iingxaki esijongene nazo siliphondo lase-Eastern Cape, iingxaki esijongene nazo siyi-African National Congress. This is just a temporal setback on our side because the matter was stuck off the roll a long time ago. What the court did today was to set aside our effort to reinstate the matter. So what we are going to do now is to go back, follow the proper procedures as dictated by the court so that we can reinstate the matter. Abahlalutyi bathi lo mbutho uza kubuya kule nkomfa ungamanyananga. I think that the fact that the Eastern Cape Conference couldn't sit and that there's disagreements around credentials is actually a microcosm of the bigger problems that is besetting the ANC nationally. Inkomfa iza kubanjwa eMonti ukusukela ngomhla wesithandathu kuyotsho ngomhla wesibhozo kwinyanga ezayo. Abongile Yankees kwiindaba ze SABC eMonti.